Dyn ni yma heddi i lansio cynllun Ysgoloriaeth i ferch amddifad allan yn Siavonga yn Zambia. Partneriaeth Abertawe a Siavonga sy'n rhedeg cynllun hyn. Mae wedi bod yn un o nodau'r partneriaeth ers tua blwyddyn. A heddi dyn ni'n lawnsio'r cynllun yma. Cynllun yw i ariannu merch trwy ei bywyd ysgol ac eisio cadw i fynd nes Prifysgol. Gyda disgyfru, dwi'n cyd-rhedeg prosiect o'r enw Global. Global ydy cynllun i cysylltu ysgolion yn Siavonga yn Abertawe. So ni wedi gwneud hwnna gyda Ysgol Pentrehafod a ysgol allan yn Siavonga. Mae'r sgiliau dwi wedi dysgu yn werth lot. Dwi wedi dysgu cyfrifoldeb, oedd gweithio mewn tîm tra fi allan yn Siavonga, gweithio mewn tîm tra allan fan hyn, yn rhywbeth bydd yn helpu fi mewn gyrfa yn y dyfodol. Ar wahân i weithio gyda y grwpiau allan a mynd i'r pentrefi ar gweithio yn y cartref amddifad, oedd hefyd eisiau'r cyfle i wario pêl-drod gyda tîm lleol. A oedd hwnna'n brofiad sy'n byth yn ei ngofio.